En gran bonswar zot tou, i en plezir pour prezant tou nou bilten nouvel pour sa Mardi swar. Bann gran tit pour bilten tanto: Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, i annan en det anviron 200 milyon roupi e nouvo sef egzekitif sa lakonpannyen in dir ki sa i reprezant en gran risk finansyel pour IDC. Prezidan Wavel Ramkalawan i vizit plizyer fasilite ki ofer servis kot erport Pointe Larue. Gard Lakot Sesel i ganny en nouvo bato patrol, en donasyon gouvernman Sinwa, en bato ki pou ede dan lalit kont bann aktivite ilegal lo lanmer. Osi dan bilten tanto, Vis Prezidan Ahmed Afif, dan son kapasite konman Minis Finans, in dir ki Travizory pe pey taks parey tou lezot antite ki fer biznis dan pei, me ki konponan taks VAT pa ankor finalize. Ka posesyon ilegal zarm e prevansyon terorizm ki'n repran devan lakour yer i kontinyen demen. E vwala, sa i enn de bann size ki nou pou aborde dan bilten tanto. Zisteman, nou al lo detay bilten. Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, i dwa anviron 200 milyon roupi. Sa lenformasyon in resorti pandan premye konferans lapres ki nouvo sef egzekitif IDC, Cyril Bonnelame, in fer apre 9 semenn depi ki in ganny apwente dan sa pozisyon. Msye Bonnelame i dir ki sa det i reprezant en gran risk finansyel pour sa lakonpannyen ki antyerman pour Leta. In osi dir ki depi son lapwentman, i pe travay avek nouvo board IDC pour vwar ki mannyer zot pou stabiliz sitiasyon finansyel sa lakonpannyen. En landrwa kot ou kapab vwar leta en lakonpannyen, se son finans. E premye landrwa ki mon ti al regarde, menm avan mon ti ganny interview, letan ti ganny pibliye, e mon ti ganny apele ki mon ganny shortlisted, mon ti konmans regard zot annual report. E letan mon vin la ankor, mon al dan plis detay. And kote IDC i ete, 31 Desanm 2024, IDC i annan en financial exposure of plis ki 200 milyon roupi. Ladan i apepre 160 milyon en overdraft, son lentere i pli ser, i pli high ki en loan. Sa premye challenge. Dezyenm challenge, se lafen 2024, ziska lafen 2024, IDC pe fer li en loss of 49 milyon. Apre, i annan apepre 30 a 40 milyon to do avek en loan avek sa proze condo ki mon sipoze pa'n ariv dan letan ki sipoze arive, so nou annan en loan ki pour le moman nou pa pe peye. Mannyer mon konpran ki'n arive, parey zot konnen, ti annan sa laranzman kot GICC i fer bann apartments pour bann etidyan. Apre i fer sa luxury condos kot i subsidize pour etidyan, sa ki luxury i vann pour li kapab kouver son kou. Ya, be premye soz in al oke, in al oke, in kapab kouver tou. Now, problenm se ki i annan en bout, dapre sa plan kot i sipoze kouver sa loan ki ti annan, akoz la nou pe al fer, i annan plan pour fer the lot set of condos. E menm sa, aparaman i annan, konmsi bezwen regarde, akoz demann ti plis pour, mon krwar, well, demann ti al pli vit pour de lasanm ki trwa lasanm. So mon krwar en pe sa the issue ki'n retard pour kapab clear sa bann det. So, wi, i annan plan. In fact, the team pe travay, mon krwar, finaliz son kou pour kapab prezant ek planning, pour planning aprouve, apre pour nou kapab, most probably, al kot labank, pret ankor, ouswa si nou kapab generate nou menm, pour kapab fer sa proze. So, it's a bit of that. The timing pa'n mars parey dapre plan. So, sa i leta. Kot, parey ou konnen, ler ou annan en financial burden koumsa lo lakonpannyen, ou focus se ki mannyer pour turn that around. And that is the challenge right now. So, apard ki konpran lezot biznes, akoz pour turn that around, bezwen konpran dan biznes dan son lanpler, ou annan ou IDC, ou annan ou GICC, ou annan ou Green Tree, apre nou annan subsidiary Paradise Marine as well. Pour mwan, mon bezwen asize, sa 9 semenn ki mon'n la, lamazorite letan, mon pe esey konpran kote mon'n pran sa lakonpannyen e ki mon bezwen fer pour turn it around. Pour run en biznes, ou fer sir pour dir ou cost i manageable, e ou maximize ou reveni, e mannyer ou ganny bon margin lo la. And sa, wi, i ava ed nou pour nou kapab at least fer sa exposure ki nou annan desann. Sa lenformasyon ki mon pe dir piblik, si ou al lo internet, ou vwar financial report lannen pase, ou a war sa overdraft ladan, ou a war sa loan ladan. I pa keksoz ki mon pe met lo latab akoz i pa larealite, akoz mwan osi mon ti annan menm lenpresyon ki IDC i annan significant contribution ki fer to lekonomi. Mon pa pe dir ou ki pa ti fer, akoz mon pa ti la, mon pa konnen ki board in fer, me selman mon pe dir ou larealite, letan mon'n pran lafen Desanm. E pandan sa konferans lapres, Msye Bonhomme in osi fer resorti ki letan in zwenn IDC an Zanvye sa lannen, ti napa en rapor lo leta sa lakonpannyen oubyen en handover note sorti kot ansyen sef egzekitif IDC. E in dir ki sa in fer komansman son travay dan sa lorganizasyon en pe difisil, me in dir ki in ganny sipor travayer IDC. Si ou kapab eksplik nou akoz sa i leka ki i napa en handover note, ou ki'n vin sef egzekitif enn bann pli gran lakonpannyen dan pei? Well, mon pa pou kapab answer akoz, mon pa konnen akoz, mwan osi mon leksperyans kot mon travay partou, letan mon sorti dan en job, swa pour al en lot landrwa, i annan en pti rapor pour en status ki ou pe kit deryer. So mon pa konnen akoz ti napa handover report. Mon'n zwenn Msye Xavier en fwa, nou al Assomption, pour proze Assomption. Me selman with regards to kote lakonpannyen i ete, ki challenges ki annan, mwan menm mon bezwen fer mon resers from lenformasyon ki annan available, en lenformasyon ki dan lakonpannyen ki mon annan access avek. So, non, mon pa'n demann Msye Xavier akoz i pa'n kit en rapor, akoz mon krwar sa ti sipoze board or son previous bosses ki ti pe dir li pour dir kit en handover report, si ti bezwen kit enn. So, be, mwan lefe ki napa, in pran en pti pe letan pour mon kapab, konman dir Angle, get my feet under the table. But I'll get there. Nou'n kontakte ansyen sef egzekitif IDC, Glenny Savy, konsernan bann pwen ki nouvo sef egzekitif in fer resorti. In enform nou ki pour le moman i pa Mahé e de ki i retournen, i pou donn leksplikasyon dan en konferans lapres. In osi dir ki IDC i dan en tre bon pozisyon finansyel e i paret ki nouvo sef egzekitif IDC pe esey devaloriz louvraz ki li ansanm avek ansyen board IDC in fer. An se ki konsern proze lotel lo Assomption, Msye Bonhomme in dir ki konstriksyon sa lotel in komanse e deza i annan anviron 200 travayer lo sa zil. An liny avek lanons ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer dan son diskour Leta Lanasyon, Msye Bonhomme in dir ki IDC pe travay avek devloper e osi Fondasyon Zil Sesel, SIF, pour zot tou tonm dakor lo en lagreman ki pou fer SIF responsab bann mezir konservasyon e biosekirite lo Assomption. Proze in komanse. Now, an se ki konsern SIF, wi, dan Leta Lanasyon, Prezidan ti anonse pour dir akoz mon sipoze ti annan demann ki involvement SIF akoz son proksimite avek Aldabra, en pe plis involved. So la, as of ozordi ki mon kapab dir se ki i annan en draft MOU ki pe ganny konmans met ansanm ant SIF avek, akoz finalman devloper ki pou pey sa bann loperasyon. So, mannyer mon konpran, SIF i annan en board meeting at the end of sa mwan ki vini la, oswa konmansman Avril, pour zot asize, discuss the modalities ki mannyer pou ete. Selman nou lo nou kote, akoz nou ti'n fini konmanse, ICS i pe ed nou lo kote biosecurity, akoz parey ou konnen, tou bann zil travay lo la. Me selman ki mannyer sa pou kontinyen, ler sa lagreman in ganny finalize, sa nek maybe konmansman Avril, nou kapab donn plis detay lo la. Selman wi, i annan en MOU pe konmans ganny met ansanm e pe ganny discuss avek bann parties involved ladan. Nou bouz lo lezot size bilten. Prezidan Ramkalawan in ozordi apremidi vizit plizyer fasilite ki ouver servis lo erport Pointe Larue. Sa se pour li vwar pour li menm leta sa bann fasilite ki ofer plizyer servis lo erport. Prezidan Ramkalawan ti akonpannyen par Vis Prezidan Ahmed Afif, Fasilite tel ki langar kot kargo i ganny mete, lasal arive, osi lasal depar, i bann landrwa kot Prezidan ek son lekip in vizite. Apre sa vizit, Prezidan ti rankontre avek bann diferan reprezantan bann lazans e lotorite ki annan en koneksyon direk avek loperasyon lo airport. Prezidan Wavel Ramkalawan in donn en interview lo son vizit kot airport, kot in koz lo bann travay ki pou fer pour amelyor servis, e nou pou donn plis detay lo son vizit dan bilten demen swar. Gard Lakot Sesel in ganny en nouvo bato patrol. Sa bato i apel Andromache, menm non ki sa enn ki ti dan laflot avan e ki nepli an servis aprezan. Sa bato i en donasyon gouvernman Sinwa e se anbasader Sinwa isi Sesel ki ti remet sa bato patrol avek Gard Lakot Sesel bomaten kot baz Il Perseverance, e sa bato pou ed Gard Lakot lit kont bann aktivite ilegal dan lanmer Sesel. Andromache ti deza non en bato ki ti dan laflot Gard Lakot Sesel, me apepre 2 an pase i ti ganny dekomisyonnen. Sa en nouvo bato ki pe gard menm non avek sa enn oparavan, i 46 met grander e i fer en lavites maksimonm 30 nen. Gard Lakot Sesel i le gard sa bato patrol avek menm non, akoz sa i koutim kot zot apel zot bato apre bann ban lapes Sesel. Mazor Zeneral Michael Rosette i dir ki sa bato patrol i enn ki pou ed Gard Lakot Sesel sirman konbat kont bann aktivite ilegal dan lanmer Sesel. Sirtou dan lalit kont bann aktivite ilegal ki pe pase lo lanmer, i pou ranforsi nou kapasite, me i pou osi asiste nou pour bann lezot keksoz, parey search and rescue, anti-polisyon, tousala pou asiste nou pour nou kapab desarz nou responsabilite pli byen. Ti annan en crew Sinwa isi ki ti pe train nou bann crew lokal. E ozordi nou'n hand over akoz nou crew lokal in fini ganny sa kapasite pour zot kapab mannye sa bato e anmenn li. E zot in fer de trwa sorti avek sa bato, nou konfortab ki zot kapab anmenn sa bato dan leta operasyonnel. Nou annan bann kontak regilye avek larme Sinwa e atraver sa korperasyon ki detanzantan zot donn nou bann lasistans, bann led, swa training pour nou bann zonm, swa bann donasyon parey zot in fer ozordi. Prezan dan sa levennman bomaten ti Komandan an Sef Lafors Defans Sesel, Prezidan Wavel Ramkalawan, bann o zofisye dan gouvernman e lezot envite. Andromache in fer pour patrole e sirvey e fer bann gran entersepsyon kont teroris, lezot loperasyon militer e osi pour proteksyon lakot. Dan son diskour, Anbasader Lasin pour Sesel, Lin Nan, i dir ki sa i temwannyaz en lot pli gran lakonplisman ant Sesel avek Lasin. Seychelles is an important country in Indian Ocean, and the portal connecting Africa and Asia, and plays a vital role in maintaining regional maritime security. Facing the common threats on the sea, such as piracy, illegal drug, human and weapon trafficking, China will continue to support Seychelles in combating illegal activities of all kinds. We are working hard to implement the outcome of the summit and the important consensus reached by our two heads of states. With the concerted efforts, we made the first charter flight and Seychelles-China Trade Expo happened. Anbasader Nan in dir ki sa relasyon bilateral ki annan ant Sesel ek Lasin i enn ki'n devlop rapidman e i pe ankor kontinyelman progrese. Bann envite ki ti la ti ganny sans pour fer en vizit lo sa bato pour vwar ki mannyer i ete andan. Vis Prezidan Ahmed Afif, ki osi responsab portfolyo pour finans, in dir ki Travizory i pey taks Sesel parey tou lezot antite ki fer biznes dan pei, me ki sa konponan taks VAT ki i sipoze peye pa ankor ganny finalize. Vis Prezidan Ahmed Afif ti pe reponn en kestyon private notice question sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ki ti anvi konnen si Travizory in kontribye okenn taks, ki swa VAT oubyen lezot taks, e konbyen in kontribye pandan sa 3 dernyen lannen. Vis Prezidan Afif pa'n vreman donn detay lo bann sif taks, vi ki in dir ki sa bann lenformasyon i konfidansyel e ki pa kapab met dan domenn piblik, me ki i kapab donn Lasanble atraver FPAC. Par kont, in dir ki ziska prezan, Travizory in kontribye plis ki 20 milyon roupi dan lekonomi Sesel parmi lezot kontribisyon. Kan lakor ti ganny sinyen an Mars 2021 ant Gouvernman e Travizory, ti annan en lagreman ki peyman VAT pou ganny finalize dan en dele 6 mwan. Antretan, Travizory in pey son business tax, income tax lo son bann aktivite. Malerezman, Kontroler Zeneral SRC sa letan, ki en madanm ki ti apel Véronique Herminie, pa'n zanmen finaliz prosedir pour enplimant regilasyon lo size VAT. Kan sa Kontroler Zeneral ti kit son pos an Zanvye 2023, preski 2 an apre lakor ti'n sinyen, sa size pa ti ankor finalize. Malgre tou sa, les mwan dir zot ki nou pa pou les perdi okenn larzan ki Travizory i dwa SRC lo VAT depi sa lepok. Annefe, Minister Finans in gard kominikasyon regilye ek SRC pour finaliz sa dosye enn fwa pour tou. VAT pou bezwen ganny peye par Travizory e sa pou enkli sonm ki pa'n peye depi 2021 ziska ozordi. Konbyen eski Travizory in kontribye konman taks pandan sa dernyen 3 lannen? Sa se dezyenm kestyon. Lo sa size, Mr Speaker, parey zot konnen, lenformasyon taks lo nenport ki antite, enkli Travizory, pa ganny devwale piblikman. Me, byensir, nou pare pour nou partaz sa lenformasyon si zanmen Komite FPAC, ki enkli ou menm, Onorab Leader Lopozisyon, konman Chair, i demann nou pour fer li. Dan sa fason, nou pou gard sa balans ant nivo konfidansyalite ek latransparans ki lalwa i demande. Me par kont, mon annan sif lo lezot benefis ki Travizory i anmenn dan nou lekonomi. Zot anploy plis ki 50 dimoun, laplipar Seselwa. Zot annan en biro Sesel e byensir zot pey bann servis tel ki litilite, telefonn, maintenance, rent, etcetera. Tousala i anmenn benefis dan nou pei. Travizory in osi kontribye, e mon dir byen kontribye, savedir bann larzan adisyonnel, konm swivan. Environment Trust Fund an ero, 1 milyon ero, 130 502.43, ki ekivalan 18.3 milyon roupi. Le 7 Desanm, Fon Dezas, 104 658 ero, ekivalan 1.7 milyon roupi. Beach Soccer 2025, 750 000 roupi. E ler ou azout tou le trwa, 20.7 milyon roupi ki Travizory in kontribye. Atraver sa sistenm sekirite lo nou lafrontyer, nou'n anmenn modernizasyon e lefikasite. Nou tou ki vwayaze i konnen ki mannyer personn pa bezwen ranpli form lo avyon ek en papye, ek en bolpenn pour antre Sesel parey avan 2020. Imigrasyon i fer li son louvraz bokou pli byen e sa in anmenn bokou benefis. Annefe, sa in zwe en rol enportan pour ki Sesel in sorti premye an Fevriye 2025 lo 2024 Visa Openness Index. E larepons Vis Prezidan lo sa kestyon ti antrenn plizyer kestyon siplemanter, sirtou par bann manm lopozisyon. Vis Prezidan in dir ki zot pou fer tou ki posib pour finaliz bann prosedir VAT pour Travizory o pli vit posib. Mr Speaker, mon le demann Minis si i kapab konfirmen si Travizory pe soumet zot rapor finansyel kot Rezistrar Zeneral parey lalwa i demande. Travizory i soumet tou lenformasyon ki ganny demande par SRC. Eski nou absoliman bezwen sa lakonpannyen Travizory, ki en lakonpannyen prive etranze, pour manage nou Seychelles e-border system, ouswa eski nou kapab gard tou sa bann travayer Seselwa dan zot lanplwa, fer ale sa lakonpannyen etranze e manage nou e-border system nou menm, parey tou lezot pei ki posed en souvrennte i fer? Eski Vis Prezidan, zis parey in piblikman refer lo sa lagreman, i pare pour li pibliy sa lagreman piblikman, ensi ki tou bann MOU ki egziste ant Travizory avek SRC ki diriz sa travay ki Vis Prezidan pe dir pa'n ganny fer, ki tou Seselwa ava war klerman laverite pour zot menm e non pa zis rely lo hearsay ki Vis Prezidan pe dir devan nou Lasanble? Pa nou ki ti anmenn Travizory Sesel. Travizory ti la, nou vin zwenn li la ler nou vini. Ti napa okenn lagreman, i ti pe anmas larzan, i ti pe pas sa, ti napa okenn laranzman ek Gouvernman Sesel. Ler nou'n vini, e ti dan en lepok COVID, nou'n realize ki ti enportan ki nou met an plas en lakor kler, kot tou dimoun i konn son rol, kot benefis i vin pour pei, benefis i vin pour tou vwayazer, e dan lepok COVID, nou ti kapab donn sa ki ti apel en travel authorization pli vit posib. Me selman, ki nou ti santi ti enportan pour annan, se en lagreman lo ki mannyer nou pou regle, konbyen ki anmase, ki taks ki ganny peye e ki mannyer nou pou war benefis Sesel. Se sa ki nou'n fer. E nou, nou'n regilariz sa ler nou'n vini. Eski SRC in donn son lekor en dele letan pour li finaliz sa konponan VAT? E dezyenmman, eski Minis Finans i konfortab ki nou pran en formil an plas ki nou pou kapab determin egzakteman ki kantite VAT ki Travizory i devret peye pour asire ki Sesel pa perdi okenn larzan an term VAT from sa konpannyen? Nou, nou pou fer tou sa ki nou kapab pour nou finaliz sa dosye, Minister Finans ek SRC ek Travizory pli vit posib. Mr Speaker, mon vwar li byen drol ki ozordi zour US pe demande pour war sa lagreman, vi ki sa lagreman in deza vin kot nou dan Lasanble. Se pa la premyer fwa ki sa kestyon lo Travizory i monte, sa in deza vin kot nou, e lo lot kote latab personn pa'n zanmen ale pour al get sa lagreman. Kestyon ki Lasanble i anvi konnen, Mr Speaker, ki lepep Seselwa i anvi konnen, tou konpannyen Seselwa, tou konpannyen ki fer biznes i pey VAT. Personn pa kapab ganny en egzanpsyon VAT. Kestyon ki nou annan pour Vis Prezidan se, lekel ki'n siny sa morso sa lagreman ki napa dan sa enn anler kot ou, sa enn anler kot ou i redacted, zot in tir lenformasyon ladan, donn nou lekel ki'n siny sa lagreman ki'n donn Travizory en egzanpsyon VAT pour li pa pey VAT. Se sa ki nou le konnen. Mon pa konnen konbyen fwa mon bezwen dir. Napa okenn exemption lo VAT pour Travizory. I osi senp ki sa, Onorab. Kanmenm ou pou redemann mwan 10 fwa, mon donn ou menm larepons, napa exemption lo VAT pour Travizory. Minis responsab pour lanvironnman in konfirmen ki i annan travay ki pe ganny fer pour asire ki napa okenn kontaminasyon lanvironnman par sistenm desarz sorti kot en lotel 5 zetwal ki sipoze konstri dan plas Pale Sheikh Khalifa La Misère. Enn bann mezir ki in mansyonnen se ki delo desarz pa pou kapab ganny trete sir plas. Minis Joubert ti pe reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Kestyon pour Minis Flavien Joubert, sorti kot MNA Grand Anse Mahé, Waven William, sete si en desizyon final in ganny pran lo proze desarz kot sa lotel i sipoze fer, dan menm sit kot Pale Khalifa i ete. Dan son larepons, Minis Flavien Joubert ti konfirmen ki i annan travay ki pe deroule pour fer sir ki napa okenn kontaminasyon lanvironnman par sistenm desarz sorti kot lotel. E in fer resorti ki gouvernman in fer son pozisyon byen kler avek bann devloper konsernan sistenm desarz, akoz sa lotel pou zis par lao baraz Cascade e Bassin Bleu lo kote Grand Anse. Alor, pozisyon minister i tre senp. Se ki fodre ki tou delo desarz i ganny tire lo sa sit, i ganny anmennen dan en stasyon tretman lo lakot pour ganny trete, e non pa anler lo sa sit La Misère. Minister avek PUC pe deza planifye en proze pour get fezabilite koneksyon delo desarz sorti kot sa sit La Misère lo sistenm rezo PUC Plaisance ouswa Roche Caiman, e sa i pas par Fairview. Sa proze pou osi enkli logmantasyon kapasite pour rezo elektrisite ek delo. Travay pour prepar detay teknik ouswa design sa proze enkli en bill of quantities, trunk mains, sewerage ki pou fasilit koneksyon sa sit avek sistenm delo, avek sistenm rezo PUC in deza komanse anba en kontra avek konpannyen Gibbs Seychelles, e sa design i ekspekte ganny konplete ver lafen Zen sa lannen. Kestyon ki ti monte sorti kot dirizan lopozisyon, se si larzan pour sa proze avek PUC pou sorti dan kof Leta. Sa feasibility study i en feasibility PUC avek minister ki nou pe travay lo la avek zot pour fer sir ki nou konpran sitiasyon dan sa rezyon. E feasibility se gouvernman ki fer. Me koneksyon ek son bann cost ki vin avek, byensir, sa ki bezwen peye pour devlopman, pour sa koneksyon i a bezwen peye, me selman nou pa ekspekte ki se PUC ki pou pran ka avek sa cost ki annan pour fer ek sa koneksyon. Antretan, Minis Joubert in konfirmen ki osi annan negosyasyon ki pe deroule avek reprezantan bann devloper pour konpran pli byen zot bann plan ek zot bann bezwen. Ka posesyon ilegal zarm ek prevansyon terorizm in repran depi yer devan Lakour Siprenm. La i tou bann avoka ladefans ki pe prezant zot ka pour defann zot kliyan. Nou a rapel ki dan sa ka, i annan sa koup Mukesh ek Laura Valabhji, ansyen o zofisye Lafors Defans Leslie Benoît e osi ansyen gard kor ansyen Prezidan Albert René, Frank Marie. Sa de zour ka in otour en dokiman swadizan sinyen par ansyen Prezidan René an 2003 ki donn Msye Valabhji lotorizasyon pour gard zarm kot li, e se selman en lord an ekri par Prezidan ki kapab retir sa lotorizasyon. Ladefans in vin avek en dokiman ki in swadizan sinyen par ansyen Prezidan René, ki donn Msye Valabhji lotorite legal pour gard en armri kot son lakaz Morne Blanc, konman parey sa term Angle i dir, en backup pour armri prensipal Lafors Defans, e sa enn Barbarons ek Lexil. Depi yer, avoka bann akize pe kriy bann temwen enn par enn pour sertifye sinyatir Msye René, tel ki sekreter Msye René sa letan, ki ti dir ki li ki'n tip sa dokiman apre ki Msye René in dikte avek li. E lo apremidi, avoka ladefans ti kriy Msye Valabhji li menm, ki ti dir ki Msye René in prezant li sa dokiman pour li, e apre i ti sinyen devan li. Prosekisyon ti kestyonnen akoz ki aprezan ki sa dokiman i traverse e ki ti napa okenn mansyon lo la depi ki ka in konmanse. Msye Valabhji ti dir i annan son bann rezon, tel ki bann konsernen ti kapab rod sa dokiman pour detri. E i ti menm ensinye ki lapolis e menm ACCS ou menm prosekisyon i kapab annan en kopi sa dokiman. Ziz pou deside pli tar si sa dokiman i vre ou fo e si i kapab ganny admet konman levidans an kour. Sa ka i konekte prensipalman avek dekouver plis ki 100 fizi e plis ki 35,000 bal kot rezidans sa koup Valabhji Morne Blanc en pti pe plis ki 3 an pase. Prosekisyon in anmenn zot bann temwen e menm prezant legzibit serten bann zarm ek aminisyon an kour avan ferm zot ka tar lannen pase. Apre sa, bann avoka ladefans ti'n vin avek en mosyon ki dir napa ase levidans pour sa ka kontinyen kont zot kliyan, an Angle, no case to answer. Me Sef Ziz Ronnie Govinden ti zize ki annan ase levidans. E la, ladefans ti demann plis letan pour prepar zot ka, kot zafer ti sipoze repran an Zanvye, me lakour in donn zot ase letan ziska la an Mars. Sa zafer i kontinyen devan lakour demen, 9h30 bomaten. Komisyoner pour Komisyon Afriken lo Drwa Imen, Solomon Dersso, e son delegasyon in zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan State House ozordi. Bi sa vizit se pour diskit lo stati drwa imen isi Sesel e osi bann defi ki Sesel pe fer fas avek. E sa vizit Sesel i form parti zot misyon promosyonnel. Bann defi ki annan pour fer avek kondisyon prizon, byennet sosyo-ekonomik bann dimoun e laliberte lekspresyon i parmi bann topik ki Komisyoner pour Komisyon Afriken lo Drwa Imen, Solomon Dersso, e son delegasyon in diskite avek Prezidan Wavel Ramkalawan ozordi bomaten. Bi sa diskisyon se pour Komisyon Afriken lo Drwa Imen kapab ganny en pli byen konprenezon lo stati drwa imen ek dimoun dan Sesel. What we do, basically consult with and engage a wide range of stakeholders, both state and non-state stakeholders, to get a feel of what the major human rights issues are and what the lessons are from the experience of Seychelles in terms of the promotion and protection of human rights. So we had engagement about some incidents that happened, such as, for example, the incident relating to prison that happened last year, and we issued a statement at the time calling for investigation and also making amends with affected families, and indeed taking the necessary steps for prevention of recurrence of what happened. And it was very heartening to hear from the president himself that investigations are underway, and various initiatives in order to prevent the recurrence of that kind of incident from happening. These are very important measures from our side. We also had discussions about the follow-up to the Truth and Reconciliation Commission's report, including where things stand in that respect. And of course, the kind of initiatives, including measures in preparation for the upcoming elections, also featured in our conversations. Apre zot misyon, Komisyon Afriken lo Drwa Imen pou fer en rapor lo zot konklizyon e fer en konferans lapres kot zot pou partaz zot lobzervasyon lo kwa ki zot in obzerve pandan zot misyon dan Sesel. Sa komisyon pou dan pei ziska Vandredi le 14 Mars. E sa delegasyon in osi rann en vizit kourtwazi kot Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, yer. Dokter Dersso in profite pour diskit son travay kontinyel avek sa komisyon e sa delegasyon in fer en pti evalyasyon lo lezislativ atraver konsiltasyon aprofondi avek Speaker Mancienne e fer remark rol enportan Parlman dan proteksyon ek soutenir drwa bann sitwayen. Zot in osi diskit lo rol Lasanble Nasyonal koman brans lezislativ gouvernman e Msye Mancienne in fer resorti travay ki in fer e sirveye dan son rol koman Speaker Lasanble Nasyonal e atraver son bann langazman dan bann forum, par egzanp, parlmanter, tel ki Linyon Enterparlmanter e osi SADC PF. An plis, in annan en diskisyon lo partisipasyon bann madanm e lazenes dan Parlman e dan gouvernman e lenportans sirveyans lo brans egzekitif. Gouverner distrik 9220 Rotary International, sorti Madagascar, ansanm avek bann manm Rotary Club Sesel, in zwenn avek Vis Prezidan Ahmed Afif. Bi sa vizit se pour koz lo zefor kolaboratif ant gouvernman Sesel e bann Rotary Club ki fonksyonn dan kad bann pti zil ki pe devlope dan progranm ek linisyativ ki kapab anmenn sanzman dirab e osi pozitif dan kominote. Tenm Rotary Club pour lannen 2024-2025 i apel The Magic of Rotary, ki met lanfaz lo pouvwar transformatif ki korperasyon i annan e langazman kominoter. Se sa diskisyon ki Gouverner Distrik 92-20, Rotary International, Marie-Françoise Randriamanga, sorti Madagaskar, avek bann manm Rotary Club in diskite avek Vis Prezidan Ahmed Afif. Sa tenm i anliny avek bi sa vizit ki pou koz lo zefor kolaborasyon ant Gouvernman Sesel avek bann Rotary Club pour devlop bann progranm ek linisyativ ki kapab anmenn bann sanzman dirab e pozitif dan lakominote. Qui est un mouvement international qui compte actuellement à plus de 1 400 000 membres. Donc la magie, nous avons aussi également nos axes stratégiques, l'éducation, la santé mère-enfant, l'adduction d'eau, l'hygiène, assainissement et l'environnement, et ainsi de suite. Donc avec nos axes, nous essaierons toujours d'apporter plus de magie, c'est-à-dire si un club apporte de nouveaux membres, là, on crée de la magie. Là, on vient de visiter un centre, un hospice du Seychelles qui est donc, comment ça, enfin, tenu par le club de Victoria. Et donc, à chaque fois qu'on passe, on laisse quelque chose, on apporte de l'aide. Là, on apporte, on révèle notre magie. Madanm Randriamanga i lo en vizit 3 zour dan pei kot i pe profite pour eksplor e angaz li avek bann diferan linisyativ kominoter ki bann Rotary Club lokal i dirize. Me ki bann proze enportan ki pe ganny antreprann? One of the major projects we have done in the past is the hospice at North East Point, that was built by Rotary Club of Victoria. Again, next to the hospice, about 5 years ago, we built rain water harvest facilities of 75,000 cubic litre tank. We continuously help wherever they need at the hospice. We have done various trainings in the hospital, where we done the palliative care training for the doctors and for the nurses. We have done a cardiology camp about 5 years ago again. Right now we are working with Ministry of Health to do the project where we can bring awareness and education for cancer in the community, because one of the things we find is a lot of people find out much later stage, and that's too late then to do something. Yes, of course, people will try to help and all help will be given, but if there was an awareness and education, or there is a, like, a questionnaire where they can do, like, self-assessment, then early detection is the key, as we all know, for the cancer patients. Atraver sa bann zefor kolaboratif, zot swete ki ava annan amelyorasyon dirab dan lavi bann endividi e fanmir atraver Sesel. Mersi pour swiv bilten. Bonswar.